Ia, talofa atu i lenei taeao i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, le tatou mafutaga i lenei taeao. Ia le Alii. Faapitoa se faatalofa i lenei taeao i le Susuga i le Faafeagaiga ia Savelio, malaga mai Ausetalia. Malo lava le soifua manuia, faafetai ua maua foi le mafutaga i lenei taeao. Viia le Alii. Savelio, it's your sister. Oi, sorry. My goodness. Matua ese lava le mea lea e alu i lou mafaufau. Ia faamagalo mai, that's the wise. Welcome this morning in the name of Jesus. Ua tamusu e fai atu se tala i te ua sasi atu. Ia viia le Atua faafetai. Ia faatalofa atu foi i le susuga ia Titi. Praise the Lord. Lord, ia, tai ua maua foi le mafutaga i lenei taeao ona o Iesu ese le lelei o le Alii. Amen. Ia, a me le faatalofa i sau neighbor, faatalofa atu foi i latou who are here for the first time. We welcome you. We acknowledge your presence with us and thank you for being with us. Faamanuia lava le Atua i le tatou aiga i lenei taeao. Ia viia le Alii. O le upu lea a le Atua, o lo o tatou faasolo i le tusi a, oi, ne i te i ua galo ia te au le mea lea. Faamolemole le tatou mission, o lo o avanoa pea tua i o i le, ia Panapa ma lana, ma lana ato la e tuu mai tua i o e ao i ai lau, lau mission ma le tatou mission fund. Ia mo lo outou silafia i le taimi nei ua manaomia lava le fesoasoani i le tatou galuega faamisionare, ia ona o lea e toatele nai misionare, we need at least 10 people in South Africa, we need 4 people in Cairns, ia ae toaono lea ua sauni e malaga mai nei, so all together about 20 missionaries lea la taumafai le aoga e send mai as soon as possible ina ia involve ma faapena ona talai e omai tagata i le Alii. Amen? Who believes that we are in the last days of the last days? Ia, ia faitalia oe pe te le talitonu ai, ia lea ou te fai atu ia te outou, things are happening right now around the world, and we know that the coming of the Lord is very close now. So, faamolemole le, o le aso Sa muamua o le masina e ao ai le tatou mission fund, faamolemole, but o le tatou $10 foi per person, if you're willing to give that $10 every single week, ia la e tu mai Panapa i o, ma lana ato la i o e ave i ai le tatou mission. Amen? Fesoasoani i le tatou galuega faamisionare. A o le upu lea a le Atua mo tatou, taimi nei o lo o tatou study ina le tusi a Korinito. Ia lea la tufa atu nisi vaega o le o tatou o le tusi lea ua uma na tatou mataupu ua ma tatou omai ai i lenei taeao mo le tatou aiga, ia ona faasolosolo ai lea ina ia malamalama lelei tatou i le tatou Bible studies i Wednesday cell groups. Amen. Ia sue la lau tusi i le mataupu muamua o le tusi a Korinito. But o nai comments o le introduction i le tusi lea ina ia malamalama lelei tatou. O le tusi lea o le malaga faamisionare a Paulo lona lua. Na malaga atu ai i Korinito round about AD 50. E tusa la e tausaga ma le 6 masina sa nofo ai Paulo i totonu o Korinito. Yeah, and apparently the Jews who were living there at the time took Paul to court for breaking the law. They said that Paul broke their law. Ae i ai la le governor e igoa ia Kalilo, who was in Corinth, who threw out the case out of the court. Fai mai tala te malo, it was a religious dispute. It's got nothing to do with the government. So, o le avanoa la lena, na maua ai loa le avanoa o Paulo e alu ai loa e talai. E talai i Korinito. Lea la na faaolaina ai loa tagata i Korinito. Ia ma faatu ai loa ma le lotu. Excuse me. Ua ou interest lava la i le mea lea, i mea nei o talaiga ia e omai misionare foi lele o i atunuu talai faatutu ai ma lotu. Aua o le mea faapea o le malaga lona faamisionare lona lua a Paulo, lea na malaga mai ai, na mafua ai ona faatuina le lotu i Korinito. So as I was reading it, I'm thinking of missionaries that would come here, go to South Africa, to Australia. Taimi nei, desperate ai le need i Cairns, ona o le lotu fou la ua tau amata i le isi pito o Cairns, e ese le mea la i le isi ekalesia le. But I'm thinking of missionaries going to places, planting churches. Amen. Atonu e le oo i ai le mafaufau toatele o tatou, but I'm thinking foi lele as a leader, we need to plant churches and we need to send missionaries as many as we can possibly can. Faapena la le mea na tupu i le ekalesia lea i Korinito. So, ina ua uma ona faatu le lotu, Paul left and over the next 5 years, Paul continued to correspond, to write letters, ma tusi o le ekalesia i Korinito, faamalamalama i ai le ola faaleagaga, ia ma tau sort out le tele o faafitauli i le ekalesia. Faafofoga mai la, o le ekalesia lea i Korinito, e masani ai aso ia matou a matou faaolaina, e fai ai matou ulaga o le ekalesia pito sili lena le usitai. But o le isi la 5 tausaga, sa tusi atu ai a Paulo i le ekalesia ma faamalamalama i ai le ola faaleagaga, ma ta'u atu ia i latou le mea e tatau ona fai. Hallelujah Lord. E i ai lava isi taimi na visit ai Paulo, ia ma tau sort out le mau issues. Now please understand, in any given church, there's always issues in churches. A ua ou faitau ai la le tusi lea, e manaia foi e tau solve ai tatou faafitauli, ia ma malamalama ai foi ia tagata on the basis of why we make decisions as we decide as leaders. So o le tusi la muamua lea a le Korinito, na tusia masalo po o le AD 53 or 56. Ae na send mai Efeso. Tusa ai o Paulo i Efeso ae send mai le tusi i Korinito. Now if you understand le mea tu ai Efeso, o Efeso e tu i Turkey now. Now as you know that Turkey is now an Islamic country. A o ina i Turkey e i ai le lotu i Efeso, Semurana, Peragamo, tusi, ekalesia foi ia lea na le i totonu o le tusi faaaliga. E tu i Turkey. And now it's an Islamic country. I ask the question, what happened to the Christian church? So o le tusi la lea, na send mai e Paulo i o i Efeso. Ia le, i le a foi, i le ekalesia Korinito. Ia ona o le tele o faafitauli i le ekalesia Korinito. Let's have a look at i le mea lea e faamatala e Paulo i le tusi lea. Which I think foi lele e matuai tele lava lona impact ia au a ia. Foi lele belonging to a church and the function of the church and what the church is like and what the church has to offer to the people. O kusi la le kusi lea, Paul's thinking when he was writing the First Corinthians, number 1. Paul's advice for the church in Corinth is deeply rooted in the gospel. O le tusi lea, na tusia, e tusi e Paulo, a o lona mafaufau na tusi ai ma lana fautuaga i le ekalesia, it's deeply rooted, it's deeply connected to the good news of Jesus Christ. And the relationship o tagata faaolaina ia Iesu Keriso. So when Paul wrote the letter, he was thinking about the advice is linked to, deeply rooted to the good news. Aemaise foi la le mafutaga a tagata taitoatasi i le Atua. Number 2, Paul's thinking that the Christian behavior is a response to, it's a response of gratitude to the mercy and the grace of God shown in Jesus Christ and expressed in the good news. O le mea lona lua, fai mai Paulo, o le amio a le Kerisiano is a response of gratitude. O le Kerisiano, o lana tali atu i le Atua i le agalelei ma le alofa tunoa o le Atua. So anytime I will come to worship God, I must make a decision not on how I feel about situation, but my response of gratitude to God for His mercy and His grace. And for that reason, I will not sit still. I will lift up my hands and I will worship God Because I know that as a Christian, my behavior should be the response of gratitude to the mercy and the grace of God. Amen. Mea la ngai le ua ou le fia nofo lelei au ia pe a ou sau ke tapuai i le Atua because I know o le behavior le tatau ona behave ai le kerisiano. A response of gratitude. Faatalofa i lau neighbor, my neighbor, faafetai ia Iesu. Thank the Lord for Jesus Christ. Oh, my Christianity is not a religion. Christianity is not a religion. Christianity is us in relationship to our Lord. This is not a religion. This is us in relationship to our God. Afoga mai, number 5, Paul's practical life has been radically changed by his own experience of God's grace. O le suiga o le olaga o Paulo, na matua sui atoatoa ona o lana experience i le grace o le Atua. O isi ala tagata e o i le lotu, but they never experience the grace. That's why they are not thankful to God. That's why they are not appreciative of what God has done for us. Amen. Muamua la Korinito, o lona mataupu muamua, fai muamua ia. O Paulo na valaauina i le finagalo o le Atua, e fai ma aposetolo a Iesu Keriso, atoa ma Sosene lo tatou uso. O le amataga la tusi, fai mai Paulo, I want to tell you that my apostleship is not something I choose. It was God who chose me, so therefore my authority is God's given authority. Amen? Amen? O le authority lea a Paulo lea fai mai Paulo, e le i, ou te le i filifilia au, o le Atua na tofia na valaau au ma filifili au. Faafofoga la outou i le fuaiupu e 2, ia. I le Ekalesia a le Atua o lo o i Korinito, o e ua faapaiaina iā Keriso Iesu, ua valaauina e fai ma tagata paia, atoa uma ma e valaau atu le suafa o lo tatou Alii o Iesu Keriso, i mea uma o lo tatou Alii atoa ma lo tatou. Now, in the English translation, it's a church in Corinth is called by God to be his own people. Now, when Paul was writing to the Corinth church, he was also writing to Otahuhu, hallelujah. He said, the people of Hallelujah Worship Center were called by God. I tell you, it's not an accident that you happen to be sitting here. No. It was the call of God. God called you, and that's the reason why you are here. Talofa le isi tagata, le isi tagata fai, you were called by God. Understand that this is not an accident. Ua paia la tatou ona o le tatou sootaga ma Keriso. Faafofoga mai, ua paia tatou ona o le tatou sootaga ma Keriso. Koe faafofoga mai le Ekalesia, ua ala ona paia Sepi, aga ma ke soo ma Iesu. I'm connected to the Lord Jesus. That's the only reason why I am holy. Now let me explain le isi mea lea sa talanoa ai Paulo i le mataupu lea, which really touched my heart. The riches of Christ in the church and the blessing of being connected to Jesus. Faafofoga mai. The richness of Christ in the church. The church was never man's idea. The church was not any man's idea. The church was God's idea. Hallelujah, Lord. And because it is God's idea, the church is filled with the richness. I belong to a church which I believe God has filled this church with the richness of God. Hallelujah, Lord. Ae ua ala na rich nei mea o Ekalesia, ua ala na matamaoaiga nei mea o lotu, ona o le connection iā Iesu. Mea nga e lei na tamaoaiga mea nei o ekalesia. Hallelujah, Father. Amen. O isi tagata afai foi lea e te faafofoga mai i luga o le internet, o oe e te le fia alu i se lotu, e te le fia belong to a church because you are too critical of the church. You always criticize the church. Hallelujah, Lord. Let me honest that the church, there is no perfect church. Hallelujah, Lord. But I know the church is rich. It is so rich because of the connection to Jesus. We are not rich because of anything we have achieved. We are rich because we are connected to the Lord. So if you're sitting at home thinking that that's the way to go, I encourage you to go and find a local church and belong to a local church, because it is the local church that the Bible tells me, o lo o i ai le richness o Yesu. Hallelujah, Lord. Although the Lord can always be at home, but the church is so rich according to the word of God. Why? Because the church is connected to the Lord Jesus. Amen. Amen. Hallelujah, Lord. Tou te iloa outou le, o le tala a le Tusi Paia, o le mea nei o le umbilical cord. Le sootaga lea a tatou ma le lagi. Lea na iloa e Iakopo le ape fai lea fai mai e vaai atu e tau le lagi, ae o agelu i luga ma omai. Hallelujah, Lord. But you know, in a theological sentence, it explains the fact that we have the umbilical cord that connects us to heaven. So your wealth, your richness, your growth, your health, and everything that you are being blessed of, because the cord is connected to heaven and all the nutrients of heaven is transferred into your body. So make no mistake that we have to be committed to the church. Find your place in the church. Hallelujah, Lord. Do something in the church for the sake of others. O fai atu faifeau ma toeaina. We are now in a stage where we need to prepare the church for the next generation. Now, sharing leang fai toeaina. Fatu, faifeau ma toeaina, we are now in a position where we need to prepare the church to hand over to the next generation. Hallelujah, Lord. And this is what I think. Because the church is so rich of our connection, because of our connection to the Lord Jesus. Hallelujah, Lord. We need to leave the church in a good condition. So when I arrived, it wasn't that good. When we leave, we must leave behind the church in a good condition. I said, we need a good building. We need a good building. Hallelujah, Lord. Thank God for this building. It's all paid off. Amen. Ave sau taulaga pati i le Atua. Thank God for this building. It's all paid. A ua fai atu i faifeau ma toeaina faafofoga mai foi le Ekalesia, ia outou loto tetele ma outou onosai. We almost complete another purchase of another residential building. We need 5, or we need more. Why? What for? We are doing this because we want to leave the church in a nice condition. We want to hand over the church to you with a nice church. Hallelujah, Lord. We want to hand over the church to you and it's already prepared spiritually. Hallelujah, Lord. We want to leave this earth and to be with the Lord and leave behind a church where you don't have to pay the church. It's all paid by your parents. When you started life, you started with a deficit. When you carry on your life, you should start with assets, spiritually and physically. Faafetai toeaina i lo outou loto tele. Thank you for standing with us. But we need to leave behind a church in a good condition. Hallelujah, Jesus. We don't want to leave the church without nothing. Hallelujah, Lord. Faatalofa i lau neighbor, my neighbor, ogasai. Ogasai mai le kau ke le building face. Ogasai mai. Ioe. Sa'i mai. Faafofoga la outou i le taua o le mea lea, le fuaiupu e 4 faamolemole. Ou te faafetai atu i le Atua e le aunoa ona o outou, aua o le alofa tunoa o le Atua ua foaina mai ai ia te outou, ia Keriso Iesu. O le faaiuga la o le fuaiupu lea e 4. Faafofoga mai. Because of our connection to the Lord Jesus, because of our connection to the Lord, this is what the word of God says. I always thank God for you and for the gracious gift He has given you. Fai mai loa lea, now you belong to Christ. Because of our connection to the Lord Jesus, now you belong to Christ. Ona ua lua aiga ma le Atua. O le mea lea, ua e belong ai ia Christ Jesus. E faafofoga la outou i le fuaiupu e 24 o le mataupu lea muamua ia. Ae peitai, o e ua valaauina, o Iutaia atoa ma Eleni, ua fai Keriso mana o le Atua, ma poto o le Atua ia te i latou. Faafofoga la outou i le tagata e connect ia Iesu Keriso. If you are connected to Jesus Christ, faafofoga mai, Christ is the power of God. Christ is the wisdom of God. When you are connected to Christ, hallelujah, Lord, you have the power of God, you have the wisdom of God. So my connection to the Lord Jesus was not something inferior. It automatically tells me, hallelujah, Lord, that I am capable of doing so much. Hallelujah, Lord. Why? Not because I can do anything, but because I'm connected to the Lord Jesus. Pauanga o le mafuaaga. Ua e malosi ona e te connect ia Iesu. Ua e manuia ona e te connect ia Iesu. Hallelujah, Lord. Ua tele au mea ona o lou connection ia Iesu. Ua e atamai ona e te connection ia connected ia Iesu. Ua tele mea magagaia tupu ia oe aga e te lua sosootaga ma Iesu. O le sootaga lea tatou te suea. Hallelujah, Lord. The Lord Jesus came and he was looking for connection to us. Hallelujah, Jesus. Fuaiupu e 5 faamolemole. Ia. Ina ua atoatoa ona faatamaoaigaina outou e ia, ua ia te outou le upu ma le malamalama atoa. Fai mai le faapalagi, Paul said, through Jesus, God has enriched the Corinth church. Faafofoga mai. Ona o Iesu Keriso, ma le tatou soosotaga ma Iesu Keriso, ua faapena ona faamauoloaina ai le Ekalesia. Hallelujah, Lord. Na koneki le Ekalesia na Iesu faapena foi tatou. Fai lau nei pa faapena foi tatou, e koneki foi tatou Iesu, ta te aiga foi ma Iesu, o lou uso Iesu, o lou tuagane Iesu. And because of that, we are being enriched. O le mea pito sili na faigata, aga e toatele tagata e le talitonu i lau tala lea. We are being enriched. Turn to your neighbor and say, neighbor, you have been enriched because you belong to the church and we are connected to the Lord Jesus. Ua manuia i mea uma, tamaoaiga i upu ma le malamalama, ona o ai, ona o Iesu, we are connected to the Lord Jesus. Ua manuia ai le Ekalesia, hallelujah, Lord, ona o le tatou connection lea. Faatumu ma atoatoa e Keriso le lotu i mea uma lava ia te ia. Fuaiupu e 7, 1 Corinthians chapter 1 verse 7, ia. O lea ua outou le matitiva ai se meaalofa e tasi, Yes. a o faatalitali outou le faaaliga o lo tatou Alii o Yes. Iesu Keriso. O le mea la lea faafofoga mai, o le Ekalesia, the Lord Jesus packed the church with spiritual gifts. What for? To sustain you to the return of the Lord Jesus. To take you so you could arrive safely to the return of Jesus. Spiritual gifts were given to the church to sustain us until the return of Jesus. Hallelujah, Lord. O meaalofa la ia i totonu o le Ekalesia, meaalofa faaleagaga ia e muamua Korinito le mataupu 12. O meaalofa na na foai mai e Iesu i totonu o le Ekalesia. What for? To sustain us. The connection to Jesus Christ will make you last to the return of Jesus. Fuaiupu e 8 ia. O ia foi na te faatumauina outou seia oo atu i le iuga, ina ia leai se mea e faasalaina ai outou i le aso o lo tatou Alii, ʻo Iesu Keriso. Faafofoga mai, o Iesu, na te avea tatou ia e oo atu i le taimi lea e te tu ai i le faamasinoga, e leai se mea e tauleagaina ai oe. Aua o fea e amata ai le faamasinoga? Fea e amata ai? E le amata muamua le faamasinoga i le lalolagi, fea e amata ai muamua le faamasinoga? E amata le faamasinoga i fea? I totonu o le aiga o le Atua. Fai mai la le Tusi Paia, fai mai tala a Paulo, fai mai, o le sootaga lea ma Iesu Keriso e faamalolosi ai tatou ma aumai ai meaalofa ia i totonu o le Ekalesia, aleluia lo, aua ne i tauleagaina ai tatou. Le a le aoga o le tautala i gagana eseese? Speaking in tongue. Well, one will speak in tongue, another person will interpret. Le a le aoga o le prophecy? E prophesy le isi tagata, e faamalosi ai le isi tagata. Aleluia lo. What for? So that e faamalosi ai tatou se i tatou o i le taimi e afio mai ai Iesu. Ke le maua e se tou aiga le mea lena e te maua i totonu o le lotu. That's why I encourage you to belong to a church. Be committed to a church. Find your place in a church and do everything you possible. Whakaalofa i lau neighbor, neighbor, whaamalosi ma le lotu. Come on, church, turn to your neighbor. Neighbor, whaamalosi ma le lotu. Faafofoga la e, e lua mea na lea na fai e Iesu le mea lea, fuaiupu e 9 ia. E faamaoni le Atua, ua valaauina outou e Ia, ina Amen. ia mafuta faatasi ma Lona Alo Iesu Yes. Keriso, lo tatou Alii. E i ai la mea e lua taua ia lea ou te manao e faailoa atu ia te outou. Na faia e le Atua le mea lea, number one, because He is faithful. Come on, people. Put up your hand if you believe that God is faithful. He's faithful. That's the reason why He did this. Number two, the Lord God invited you into partnership with Christ. Ua invite tatou e le Atua e fai se lua partnership ma Iesu. Hallelujah Lord. E le o le partnership foi lele e destructive, o le partnership ma Iesu. Now anybody who has a partnership with the Lord Jesus Christ will always result in amazing life. Fai mai la Paulo, o lea ua invite mai outou into partnership with his son Jesus Christ. That partnership will give you wisdom of God. That partnership will enrich you in every way. Faatamaoaigaina oe i mea uma. Hallelujah, Lord. That partnership will fuel you and make you complete by Jesus Christ. That partnership will bless you with spiritual gifts to sustain you and keep you till the return of Jesus. Hallelujah, Lord. O le isi loa la mea na sosoo ai, na confront ai loa e Paulo mea ia e tutupu i totonu o le ekalesia. Hallelujah, Lord. Mea nei o fevaevaeaiga. Ko ke loga o le tele o ekalesia, ua malepelepe aga o fevaevaeaiga. O isi ekalesia, ia, e alu, e alu alu a shrink. O le a le mea ua shrink? Ia, ua feikai foi le isi vaega. Ia, ua o foi le faatulu latou lotu. Ia, le lea tatou faitau e aua le totonu le Afioga Paia a le Atua, fuaiupu 10 ia. Le au uso e, ou te aioi atu ia te outou i le suafa o lo tatou Alii o Iesu Keriso, ina ia tasi la outou upu ma lava, ina ne i ai ni maseiga ia te outou, a ia maopoopo lava i le loto e tasi ma le manatu e tasi. Faitau pea. Auā ua taua mai outou, o uso e, ia ia te au o sa Keluo, o ia te outou Misa, Misa. O lau upu lenei, ua taitoatasi outou ma faapea ane, o au o lou sa Apolo, o au o lou sa Apolo, o au o lou sa Kefa. Faafetai. Faafetai. O le mea lea na tusi ai Paulo, tusi ai Paulo i le ekalesia, ua tele kegi i totonu o le ekalesia. Ae vaai o outou o le ekalesia lea na bless e le Atua i le richness a Iesu ina ia manuia ai tagata. Hallelujah Lord. A o le mea la lea ua tupu i le ekalesia, ua tele kegi. O le kegi a Paulo ma le kegi a Apolo ma le kegi a Peteru ia ma le tele o isi mau kegi. Ae le kou ke iloa outou, E le fou le mea lena, aga lea e tutupu i totonu o Ekalesia ma o faigakengi, o faigakengi na lea e malepelepe ai Ekalesia. Ia faatalofa i lau neighbor, fai neighbor, aua lava ne i faalakalaka mai tou kengi na i i. E ni kengi i totonu o le tatou lotu. No. Faafofoga mai, so o se tagata na te faia le mea na, e le iu lelei lou olaga. The day will come when you will face the wrath of God. Vaai outou, alolofa uma lava le isi i le isi, e leai ni tatou kengi. Tasi lava le kengi a tatou, na o le tatou kengi o le Ekalesia atoa. Tasi lava le tatou kengi. Leai ni mau kengi foi ia. Ah. Ia fai lau neighbor, neighbor. Vaai oe o poa oe lau kengi. Aua e i ai isi tagata e omai foi i le lotu, o la e suesue kengi, la e mananao foi lele e fia maua ni tagata foi e fai ni latou kengi. Ia na fai loa le latou kengi, hallelujah Lord. A i ai loa se mea e alu atu i luma i i e le talafeagai, ia faapotopoto loa le kengi na, ia fai loa ma le latou kengi. Fai mai la Paulo, aua ne i ai se mea faapena, e tatau ona tasi le manatu, hallelujah Lord, tasi le mafaufau, tasi le purpose. O le a le purpose e ala ai ona tatou omai e fai nei mea o lotu? Ina ia tapena ai tagata mo le ola e faavavau ma le lagi. Pau lava lena, aua e leai se isi mea tatou te o e tu uma mea i le lalolagi ae tatou o lava i le na o tatou lava. Hallelujah Lord. Ae tou te iloa e pei e selo uma mea uma pe a tasi le manatu. O le a foi le faigata, talatalanoa atu nai toeaiina po o le a le, e 2 3 tausaga ia motu foi sia mea la tatou toe o e fai. Ioe, toe faatau le isi fale. Tasi lava le loto e 3 lava tausaga ia kilia lena mea. Amen. Ia, le isi 5 tausaga, ia, ae tu loa ma le falesa manaia. Faatalofa i lau neighbor, ta fia nofo i se falesa manaia. Po o le a le tele o le project tatou te galulue ai, selo mea uma pe a tasi le loto. It's not the number of people, it's unity. Hallelujah, Lord. Ia. Aua ne i fai ni tatou kengi, a? E leai ni kengi faapena, tasi lava tatou kengi na o tatou uma le. And then Paul went on to talk about the message of the cross. The message of the cross is the demonstration of the power of God. O le tilotilo, o le tilotilo o le lalolagi i le satauro, o le mea valea, o le matuai mea valea. Fuaiupu 18, 23 ia. Aua o le mataupu i le satauro, o le valea lea i e o malaia, a o le mana o le Atua ia te i tatou o lo o faaolaina. Aua ua tusia, ou te faaumatia le poto o e popoto, ma ou faaleaogaina le atamai o e atamamai. Po o i fea le tagata poto, po o i fea le tusiupu, po o i fea le filifiliga o lenei lalolagi? E le ua avea ea e le Atua le poto o lenei lalolagi ma valea? Aua o le poto o lenei o le Atua, ina ua le iloa le Atua e le lalolagi i lo latou poto, ua finagalo ai le Atua ia faaolaina i le valea o le talaiga e ua faatuatua. Aua o lo o fai mai Iutaia se faailoga, ma Eleni o lo o saili i latou le poto, a o i matou, ua matou talai atu iā Keriso na faasataroina, Amen. o le mea e tausu ai ai Iutaia ma le valea iā O le Eleni. comparison lea e fai e Paulo, o le tilotilo o tagata i le lalolagi i le satauro, i le feau o le satauro, ia ma le tilotilo o tagata faaolaina. Amen. Muamua la, o le the message of the cross to the world is foolishness. Latou mafaufau e valea. The wisdom of man says that the message of the cross is utter foolishness. Fuaiupu 20. God made the wisdom of philosophers, scholars, the world's brilliant debaters look foolish. Plato and Socrates and all the Greek philosophers, hallelujah, Lord. Fai mai le tala a Paulo, nonsense. Hallelujah, Lord. Tauvaleaina e le Atua, fuaiupu 21. God in his wisdom saw that the world will never know Christ through human wisdom. Faafofoga mai la le manaia o le mea lea. E te le taitai e iloa le Atua i lou poto faalelalolagi na i ai. E te le iloa le Atua i le maua o sau tikeli, ou te le o fai atu e leaga mea na, e lelei, please go and get a degree. Ae leai se mea o mea na e te iloa ai le Atua. La iloa lelei le Atua, o le atamai o le tagata ma lona poto, haleluia lo, na te le iloa ai le Atua. O le tele la o isi tagata atamamai la i ai, ua uma ona ua fika, ua fika faafia le Atua. A uma ona fika atu i lea mea fika mai, faaaogaina lou mafaufau fai mai le Atua, o le valea le mea lena. God knew, fuaiupu 21, faamolemole se i faitau maia. Aua o le poto o le Atua ina ua le iloa le Atua i le lalolagi i lo latou poto, ua finagalo ai le Atua ia faaolaina le valea o le talaiga Ua e le ua iloa i le faatuatua. lalolagi le Atua i le latou poto. Most smart people, the intelligent of the intelligent, Socrates and Plato's and all those guys. Ua latou le iloa le Atua ona o le aoaoina o le mafaufau i le poto. Ae le se mea leaga le mea nei o le poto, o le matuai aoga. Faalavelave la ua e le iloa, ke iloa oe. In your wisdom you can never find God. The simplicity of your mind, hallelujah, Lord, and your faith, you will know God. You will receive revelations. Hallelujah, Lord. Fuaiupu e 22. Aua o lo o fai mai uta ia se faailoga, ma eleni o lo o saili i latou le poto. Ia, o le mea lena lea e fai e tagata. Tusa, o le toatele la o tagata e i ai faatagata e faapena e omai i le lotu. Fai mai, seiloga ua savali se pipili faatoa ou talitonu ia Iesu. O le mea lea e i ai toatele isi tagata, seiloga e i ai se mea tele lava e tupu foi lele a, se tagata foi lele ua fai mai le fomai, toe 2 minute e oti loa. Ia, te i ua e malolo, ia faatoa e iloa lea faapea, oh, e i ai lava le seiloga se faailoga faapena faatoa e talitonu. Aleluia Lord. E leai e le tatau ona faapena tatou. E tatau ona e tilotilo atu i le ola laau faapea, who made the tree? Fai mai le poto o le mafaufau o le lalolagi, oh, there was a thing called bang theory. There was something that bang and then the world came into being. What an other stupidity. Yeah, if I might Charles Darwin, oh, there was a time a monkey become a human being, so we originated from monkeys. Why le poto o le mafaufau ah. Amen. Well, I want to say this to Charles Darwin. If he was alive, I would say that, okay, your grandmother was a monkey. My grandmother was God created. Amen. Created by God. Human, not a monkey. I originated from human beings. You originated from monkeys. That's the wisdom of man. Amen. When in a right frame of mind was a horse became a dog or a dog become a horse. Although you will acknowledge that there are similarities of a horse and a dog. They both have four legs and a tail. There are similarities, I acknowledge that. Ae le isi taimi faapea, mai le mai le ake uso le fonua. Why is stupid mafaufau? I read my Bible in the book of Genesis chapter 1, it says, God made the world. He spoke and the world was there. As far as I'm concerned, the Bible is true. Hallelujah, Lord. Darwinism is stupid. Hallelujah, Lord. E foi la le au Socrates ma le au Platos. Fai mai le latou mai, don't worry about the body. The body is just a prison of the soul. The soul is what you will care about, but your body, go and sin with your body. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. E leai se mea faapena, faafofoga mai. Our bodies, our soul, our mind belongs to God. Everything belongs to God. The redemption will redeem the whole body, not just the soul. Fai mai lea, fai mai lea o Paulo, Socrates and Plato's, you are idiot and stupid. That's the wisdom o le valea i tagata o le lalolagi. Look at the university students. E i ai le isi tamaloa lea ou te matamata ai i le Facebook la e, e alu challenge ia tamaiti foi ia i le university. You know, the kids who go to university and the professor will teach them stuff. Faalogo mai le whanau. Aua ne i faavaleā outou i mafaufau o na tagata. Talitonu le simplicity o le upu a le Atua. Hallelujah Lord. A e taumafai e fika le Atua i lou mafaufau, e uma lava le lalolagi nei e te le iloa. E le mafai ona e fika le Atua. He is beyond human being. God is much bigger than us. Ae alu le Universite, aua ne i suia lou mafaufau i le Tusi Paia ma le Talalelei a Iesu Keriso. Amen. Number 2, fuaiupu e 24. Ae peitai, o e ua valaauina, o Iutaia atoa ma Eleni, ua fai Keriso ma mana o le Atua, ma poto o le Atua ia te i latou. Mea lona lua, to those who are called to God in salvation, Christ is the power of God and the wisdom of God. O ia ua valaauina, o le poto lea e te manaomia e tatou, o le poto o le Atua. Amen. O le wisdom lea e manaomia e tatou, o le wisdom a le Atua. Aua te faalagolago i le mea na e te iloa. Fuaiupu e 24, 25, 26, ia. Aua o le valea o le Atua e sili lona poto i tagata. Ia taofi ai i ina, faamolemole lava, oko mai nai mea taua na. O le valea o le Atua, o le poto lea o le tagata, faafofoga mai la, e le faapea la aumai le Tusi Paia e valea le Atua, e leai, e le valea le Atua. A o la e fai mai le tala a le Tusi Paia, o i ia le pito lava i lalo lea e i ai le Atua. Ah, amen. Ae faatoa amata ai le fia poto o le tagata. Amen. Fai lava si maualuga o le Atua. Fai lau neighbor, neighbor, e fai lava si maualuga o le Atua. Aua e te fia poto i le Atua. Ia toe faitau ia. Aua o le valea o le Atua, e sili lona poto i tagata. Yes. O le vaivai foi o le Atua, e sili lona malosi i tagata. Ia, o le vaivai o le Atua, o le mea e gata ai le vaivai o le Atua, ae faatoa tau amata atu ai, e sau le tagata gata ai i ina. Tusa o le mea e gata ai le vaivai o le Atua, le alu a le Atua, pe a faapea e vaivai le Atua, e le vaivai le Atua, o i ina la e sau le tagata gata ai. Fai lau neighbor, neighbor, o oe gata lava oe i lalo i i. Aua e te fia poto i le Atua, e te le taitai lava ona e oo i le Atua. Ioe. Fuaiupu 26, ia. Ia outou manatunatu i lo outou valaauina, le ausoe, e le toatele o e popoto e tusa ma le manatu o lenei lalolagi. Fai mai e manatunatu i lou faaolaina. Aleluia Lord. Le ausoe, e le toatele ni tagata popoto i lenei lalolagi, ae toatele tagata fia popoto. E le toatele ni tagata e poto sao ae poto moi lava. Amen. A lea la o le a ou fai atu ia outou le mea manaia lea. If you are born again Christian, you are smart, man. E ala ona ou fai atu ke smart, e le oo le malamalama o le scientist i le mea lea e ke malamalama i le mafaufau o le Atua. We have the mind of Christ. The scientist who is not born again does not know the mind of Christ. We know the mind of Christ, the Bible says. Vaai la le maualuga o le mea e te i ai. Vaai ai born again. Fai lava si maualuga o le mea e te oo i ai. E te le mimita ai la, ae te faafetai ai i le Atua, hallelujah Lord. E fai si maualuga o le level la i ai lau faaola ai. Fuaiupu 27 ia. Ae peitai ua filifilia e le Atua mea valea a le lalolagi, Ia. ina ia faamaina e poto. Faaaoga e le Atua mea vaivai i le lalolagi e faama ai le mea malosi. Faafofoga mai, e le o se faamaualuga e fai ai le tala lena. Hallelujah Lord. But I tell you, tusa pe no school or school before, when the Lord calls you, you will do things that people will be amazed by. Amen. Put or no put, you're born again, you have been made accessible to heavens, where God dwells. Hallelujah, Lord. Where all the abundance of the Lord is, where it can be flowed into your life. A mea lea ave sau pati ia Iesu, faafetai. Thank God I'm a born again Christian. Thank God I'm born again. Thank God I'm born again. The blessing of our connection to the Lord Jesus, fuaiupu 30 ia. A ua fua mai ia te ia ona i ai ia te outou ia Keriso Iesu, o le ua avea ai mo tatou poto mai le Atua, o le amiotonu foi ma le paia ma le faaolataga. God has united us with Jesus Christ. Sootaga lea tatou ma Iesu Keriso. Number one, for our benefit, God made Jesus to be our wisdom. Ua faia e le Atua Iesu Keriso ma atamai mo tatou. So we have Jesus, I'm also wise. Number two, Christ made us right with God. Ua lelei olua ma faasao le lua relationship ma Iesu ona ma le Atua ona o Iesu Keriso. Number three, He has made us pure and holy. Hallelujah, Lord. O ka se a e tilotilo i au mea na fai, you will not want to know what I did. Filthy. But I have been made pure and holy by Jesus Christ. Thank God. O le amiotonu lea ou te amiotonu ai, o le amiotonu a Iesu Keriso. I have been made righteous. O ia na faapaiaina au, o ia na faamamaluina. Number four, and he has freed us from sin. Ua faasaoloto i tatou mai le agasala. A fofoga la outou i le tala a le Atua ia Ieremia 31 fuaiupu e 3 ia. Na faaali mai le Alii ia te au anamua, ua faapea mai, O le alofa e faavavau, ua ou alofa atu ai ia te oe. O le mea lea, ua ou faafualoaina ai lou alofa ia te oe. Ia, o le faaupuga faapalagi la ia i manaia le faaiuga fai mai. With unfailing love, I have drawn you to myself. Faafofoga mai, o le alofa tunoa Iesu Keriso, na sau ai Iesu drawn us to him, drawn us to him. I did not find Christ. He found me. When I was not looking for Christ, he came looking for me. Hallelujah, Jesus. O le mea na le Atua la e fai. He comes looking for people and then draw those people to himself. Hallelujah, Jesus. I'm glad to know that I did not find Christ, he found me. When I was not looking for him, he came looking for me. In fact, o lea ou te manatua lena taimi a fai le valaau pe a uma Bible studies i on nurses home, fai loa le valaau, ia pugogou i lalo le auuso. Leai ma se isi e alu i luma. Ua uma ituaiga mea atitii, tatou te sosolosolo i ai. Ua fiu si lou matua na vaaia matou ma tiitii. Ioe, ae pei lava e feoloolo tiitii ia au, matua leaga lava. Hallelujah, Lord. When I was not looking for the Lord Jesus, he came looking for me. He found me. I did not find Christ. He found me. Tou te iloa la outou le mea la e fai 24/7 e Iesu. He goes out looking for people that are lost and draw them to himself. That's the complete message of the gospel. The message of the cross, ua toe laga Iesu le feau o le satauro, ia toe sosoo tagata ma Iesu. Hallelujah, Lord. O le tatou sootaga lea e manuia ai tatou. Amen. E omai ai manuia i le ola nei, atoa ma le ola e faavavau. The cross is the bridge that connects hell to heaven. And as a result, I'm blessed. Not because I did anything, but because the Lord Jesus found me. I tell you, you are here today because the Lord Jesus found you. Hallelujah, Jesus. Tatou tulai mai nei taeao. Hallelujah, Jesus. Let's sing that song, Lord, I lift your name on high. Church, as you stand this morning, a e tulai ifo lenei taeao Ekalesia. There are things I wanna share. Number one, please don't live your life just for the sake of living your life. God's idea was to establish the church so that we can all belong to. Number one and foremost important, so that all the resources, the blessing of God shall flow to individuals. Ina ia sau ai le manuia o le Atua i tagata taitoatasi o lo o i totonu o le lotu. Number two, you were called by God. You were chosen by God to make your impact. Ko kiki aso uma o te mafaufau, pe toe fia aso ia e totoe lo'u olaga. O toe mafaufau i le taimi na ou talia ai Iesu i le 21 o ou tausaga. Ma ou iloa po o toe fia le avanoa lea e tuu mai e le Atua e tatau ona fai ai sa'u galuega. I know this much, that I was saved and called, not just saved for the sake of being saved. Your life must never be a waste. Your life must be a life that is going to impact and challenge somebody for the kingdom of God. A e tulai la le taeao lenei. There's a reason ala ai na maua oe e Iesu Keriso. Ina ia multiply lou olaga e faaolaina ai se isi tagata. And there are many things we can do in life. As much as we are blessed, we want to become a blessing to many others. So, church, I want you to close your eyes. Please understand you need to find a place in the church where you can use your life. There are deacons. There are those that look after chairs. There are those that look after the house. There are many things you can find. There's a women's ministry, there's a men's ministry, there's a youth. There are many places where you can make your impact. Because I tell you, the day will come when you will die, you will stand before the Lord, and the judgment begins in the house of God, not outside the house of God. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father. I'm found for a purpose. God found me for a purpose. And I want to live that purpose. Using however many days of my life that is left. 65, thank God I'm 65. I don't know how long I'm going to live. You too don't know when you're going to die. But church, I want you to lift up your hands to the Lord. Please. O le valaau lea. Valaau ia te oe to find your place in the church. Sue po o fea se vaega o le ekalesia ua valaau oe le Atua e te galue ai. Don't just belong to a church. Look for a position in a church. Look for a place where you can find yourself contributing to the welfare of many other Christians. We need people in the prayer ministry. We need people in the praise and worship. We need people in many other ministries. Father, we thank you. Come on, people. Le la usu le pese lea atu atu le avanoa le Atua e mafaufau ai oe i le lauga le taeao lenei. A o le a foi se mea ua pai ai le Atua ia te oe. Lord, I lift your name on high. Hallelujah, Jesus. Lord, I lift. lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way. From the earth to the cross, my debt you paid. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way. From the earth to the cross, my debt you paid. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Hallelujah, Jesus. You came from heaven to earth to show the way. From the earth to the cross, my debt to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way. From the earth to the cross, my debt to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Hallelujah, Lord. Just in case e leai se tanga, e i ai se tagata i e na te le i talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola i lona olaga. Hallelujah, Lord. O le sitepu muamua na i manuia o le Atua, o le avea o Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola i lou olaga. A faapea e i ai se tagata i na te le i talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola i lona olaga. Hallelujah, Lord. Would you just lift up your hands? Just put up your hand. Hallelujah, Jesus. And obviously, ia, o lea ia o faaolaina uma tatou. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Mo ini o tatou mata. E lau whaia le tatalo lea. Hallelujah, Jesus. But please be with me in this prayer. Father, in the mighty name of Jesus, we know, Father God, that the end is just around the corner. We are seeing things as they are right now. I thank you, Father God, that you did not hide these things from us. Lord, long time ago, you recorded these things in your word. And Father God, as we see all the happenings around the world, we know, Father God, that your word is true and absolutely true. Father, we thank you, Father, for revealing all these things to us. Tamā o lau valaau ia te oe ia e agalelei le Atua i tagata taitoatasi. Lord, that each one of us will find a place in the church where you have created, Lord God, not only to bless the world, but also to become a blessing to the world. I pray, Father God, that you will help your people in the church right now in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, give them revelations, Lord. Ave i ai faaaliga le Atua, le agaga o le poto, le agaga o faaaliga, le agaga o le atamai le Atua, ia e tuuina i lau fanau, le Atua matou te iloa atu ai le mea o e finagalo ai. I also pray, Father God, that each one of us will find a place in the church, will find our places in the church. Lord, that we can use our lives, Father God, to impact the church and to impact the world, so that the glory and honor will always belong to Jesus. Hallelujah, Father. We thank you, Jesus. We give you back all the glory and honor and praise. Ia ia te oe le viiga, ia ia te oe le faamanu, ia fo'i atu ia te oe mea uma Tama. Bless your people this morning. Bless your people this morning. Hallelujah. You came from heaven to earth. To show the way from the earth to the cross, my debt to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Hallelujah. You came from heaven to earth to show the way. From the earth to the cross, my debt to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Father, we bless you, Jesus. We give you back all the glory and all the honor and all the praise, Lord. Thank you, dear Holy Spirit. Thank you for being with us. May the name of Jesus be glorified. Lord, hallelujah. God's people will shout.